Uqduq tanq ma, ngaq-euq tsawrmyanr nae miqcmr larkur ma, iqnan ngar seqkir kanq lar ma. Aqjeq garkawv seqkir kanq aernar, dzeurlaf ngae nae ngaqbur yaf-eu garkawv seqkir kanq lar ma. Ngaqbur yaf pawqhar jawr ngae nae tiqjawr ngar sanqbof maqbi jawr nyani pyeuflar taq-euq mae. Aerkhawf ngar aqjox janrpaq ya Miqyaer-or laer aer ngae nae tiqjawr Miqyaer ngaq bae-euq pandan naeqlaf mae. Mircoeq aqnur jawrgar pircur-ir-awq laer-euq tawrlov bisiq naeqlaf mae. Deuqgar nae mawqneuq saqmaf ngae nae tiqjawr yawqha nae hageuf naeqlaf-eu mae lawq. Nar-aq mawqneuq nae tawfler nae mawqsaq-anr gawqjawr jir naeqlaf-eu mae yawf. Mawqsaq-anr tae maqngeur, mawqhawr gawqjawr jir naeqlaf mirnae laqkhaq par caer lar nya siq nga lawq. Nar-aq, ngar maqbi jawr nya lar khawfni-euq cu aqma aqda deuq bijawr naeqlaf mirnae guiqlanq yawhuiq mya lawq. Cu aqma aqda taer maqngeur, yawqha pirlif-anr deuq-anr khawfni ngaeqghae ganrdan teq ni mirnae guiqlanq huiq mya lawq. Ngar ghaq bifmawf-eu tiqjeq nar-aq, ngaq lof pyeuflar taq nar khawfni-euq, Miqyaer tanqsar nar khawfni-euq, Miqyaer tiqjeq pandan naeqlaf mae. Nar-aq, Miqyaer pandan naeqtaf-aer maqngeur, Miqyaer aqduimaf-anr maqbi dzae naeqlaf, Miqyaer aqduimaf-anr gaqluf mae, guiqlanq huiq ma.